Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Okay, uh, so in today's lesson, we are still uh, in 12.2, alkenes and uh, for this lesson, we are going to look at the oxidation of alkenes class. Eh? So, kita tengok pada. Uh, actually, this is the second last part of this 12.2. Uh, eh? Alright. Okay, class. Eh? Jadi, basically... uh, what you guys are going to learn today, I'm going to explain to you, okay, berkenaan dengan oxidation of alkenes. So basically untuk oxidation of alkenes ni, ada tiga reactions lah. There, there are three reactions that you guys need to know and learn. So first is uh, reaction of alkenes with ozone, okay, followed by zinc and water. Ataupun uh, ozon followed by uh, dimethyl sulfide. Ataupun this reaction is what we call as ozonolysis. Okay, itu yang pertama. Dan yang inilah. Uh, and then the second is uh, kita akan tengok tentang uh, reaction of uh, what do we call uh, alkenes ni dengan hot acidified potassium permanganate plus. Okay. Jadi basically uh, inilah apa yang kita akan tengok eh, dalam today's lesson. So, are you guys ready? So, kalau ready kita teruskan ni. Eh? Okay, class eh. Right. So, inilah basically apa yang you all akan belajar dalam oxidation of alkenes class, Right. So, basically untuk oxidation of alkenes ni. So, firstly, uh, apa yang you all perlu tahu. Alkenes dia boleh undergo uh, reactions. Okay, in which di mana dia punya carbon-carbon double bond is oxidized. Okay, dia punya karbon-karbon double bond itu uh, mengalami proses oxidation. Okay, semua saya nak tanya, saya punya suara clear tak? Okay. Clear eh suara eh? Okay. Right. Jadi eh kelas ni jadi basically uh, itu yang pertama and then second apa yang you all nak tahu eh untuk oxidation of alkenes ni dia akan melibatkan two type of cleavages and dia akan melibatkan dua jenis pemutusan. Okay yang pertama adalah what we call as the cleavage of hanya pi bond sahaja. Okay let's say if I if I draw the structure eh. Okay, katalah kita ada carbon, carbon double bond class. Okay, jadi the first type of cleavage di mana hanya pi bond saja yang putus. Ha, pi bond saja yang putus. And the second type is kita ada di mana both class, eh, both sigma and pi bonds yang akan putus. means that ni, the whole double bond yang akan breaks. Okay, itu yang kedua. Okay, maksudnya kita akan ada uh, first tadi hanya pi bond saja yang putus dan second kita ada both eh, of sigma and pi bos yang akan putus eh, itulah yang kita sebut kelas sebagai istilah dia adalah oxidative cleavage uh, Okay, what we call as oxidative cleavage <laughs> sorry right okay. right jadi kalau kita guys tengok kat bawah ni kita ada oxidation of alkenes eh kita ada dua lah yang pertama uh, what we call as ozono this is And second adalah reaction with potassium permanganate. Okay, untuk reaction with potassium permanganate ni class actually ada dua sebenarnya. Eh. There, are, there are two reaction. Pertama, kita tindak balaskan alkenes dengan basic ataupun cold basic uh, diluted potassium permanganate. And second, kita juga boleh guna tindak balas with hot acidified potassium permanganate. Di mana both of this actually class, dia akan menghasilkan different results. Okay. Jadi untuk untuk uh, lesson hari ni kita akan fokus pada apa yang saya dah highlight kat sini. Kita akan fokus first pada ozonolysis dulu. Okay and then second kita akan tengok pada ni lah uh, reaction of uh, alkynes ni dengan hot acidified KMNO4 yang kedua ni. Uh, kenapa saya kata kita akan fokus pada this, this two because of sebenarnya kelas kalau you all nak tahu eh. So inilah dia eh. Both of this actually are reaction yang kita sebut sebagai oxidative cleavage. Okay, oxidative cleavage means di mana uh, both eh, carbon-carbon uh, double -carbon carbon bond tu, kedua-dua sigma dan juga pi bonds dia yang akan break. Dia akan putus. Okay, kelas eh? Jadi saya cerita sedikit lah eh. Apa itu oxidative cleavage? Okay, what is oxidative cleavage? Okay, so let's say here we have an alkene eh? ni saya bagi satu contoh general dulu uh, general example of alkene Okay, oxidative cleavage means bila kita buat oxidation Okay, so apa yang berlaku kelas, dia punya pi bond dan juga sigma completely broken. Okay, ataupun kita katakan uh, apa ni, kedua-dua sigma dan juga pi bond diputus dan bila putus, dia akan menghasilkan two compounds. Okay, dia akan menghasilkan two compounds. Jadi so, apa yang berlaku sini kelas? Okay, kalau you guys tengok kat sini. So, when when both of the sigma and pi bonds are broken, So apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat two compounds and normally these compounds are carbonyl compounds. Okay, guys ingat lagi tak apa itu carbonyl compounds? Aa, sama ada kita boleh dapat apa? Kita boleh dapat uh, sekejap eh, saya tuliskan dekat skrin ni. Okay guys, so kita boleh dapat sama ada aldehyde Okay, ataupun kita juga boleh dapat ketone and class eh kalau you guys nak tahu eh uh, kita juga eh boleh juga dapat carboxylic acid and in some cases okay kita juga boleh dapat carbon dioxide and water ha, uh, jadi maksudnya kelas untuk this oxidative cleavage ni kita akan ada uh, four possible products lah maksudnya kita boleh dapat either aldehyde kita boleh dapat ketone kita boleh dapat carboxylic acid and also kita boleh dapat carbon dioxide and water. And after this class, I'm, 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 uh, I will explain nah, bila kita akan dapat uh, these products. Bila kita akan dapat alihat, bila kita dapat keton, bila kita akan dapat carboxylic acid dan carbon dioxide and water. Tapi the main idea is class, kalau kita tengok dekat sini, okay, jadi cara you nak faham oxidative cleavage senang je. Kita putuskan double bond, And then, apa kita buat? Setiap carbon of the carbon-carbon double bond tu, kita buat C double bond O, C double bond O like this. Nah, itu dimasukkan dengan oxidative cleavage plus. So, boleh eh? Alright. So tengok lagi. Okay. Oxidative cleavage on alkenes actually, dia boleh berlaku dalam uh, beberapa cara lah. Eh, Atau boleh disebut sebagai uh, can occur by several different reaction pathways. pathways. Okay and this oxidative cleavage of alkynes class, kita boleh classify dia either it is a strong cleavage ataupun gentle cleavage ha dia ada dua sama ada strong ataupun gentle ataupun mild lah in other words kita boleh guna perkataan mild eh mild uh, punya uh, reaction Okay, so jadi macam mana kita nak tahu whether dia adalah strong ataupun gentle actually dia bergantung kepada the reaction conditions And also dia juga bergantung kepada apakah initial reaction product Ataupun in other words apakah alkin yang kita guna kelas uh, Okay Jadi basically ada dua lah eh Right Jadi ini ada beberapa contoh uh, Kalau gentle dengan strong Ini saya bagi contoh umum dulu Nanti saya akan explain kenapa uh, gentle cleavage kita dapat different products Kenapa strong cleavage kita akan dapat different products Okay Jadi kelas ni eh, basically untuk uh, apa ni uh, oxidation of alkenes ni kan saya dah mention tadi kita ada gentle dan juga strong so sekarang saya nak explain dulu yang strong gitu uh, now kita akan tengok pada the strong punya cleavage eh, uh, gentle tu kejap lagi okay, untuk strong cleavage ni adalah reaction dengan hot acidified potassium permanganate solution plus okay. so in this reaction so apa yang berlaku adalah alkin akan undergo oxidation okay, with hot acidified potassium permanganate. Okay, dan apa akan berlaku? Asal ha, saya mention tadi kan? Sebab so ini adalah oxidative cleavage. So, bila oxidative cleavage means that both of the sigma and pi bonds will be broken. Okay, ha, and then kita akan tengok apa produk saya kelas ni. Okay, untuk this reaction, the cleavage of the carbon-carbon double bond tadi akan produce either carbonyl ataupun carboxyl compound. Okay, atau, uh, ataupun in other words kita boleh kata uh, this reaction dia akan produce sama ada you akan dapat keton atau carboxylic acid. Uh, jadi ingat ni untuk reaction with uh, this hot acidified KMNO4 ni, okay, kita takkan dapat aldehyde. Uh, kita akan terus dapat either uh, ketone keton atau carboxylic acid. Okay, reason ni kenapa eh? Uh, dia macam ni kelas sebab bila kita menggunakan distraction with hot acidified KMNO4 ni hot acidified KMNO4 dia adalah strong oxidizing agent so bila dia adalah strong oxidizing agent so bila berlaku reaction betul initially kita akan dapat aldehyde kelas betul initially kita akan dapat aldehyde tetapi apa yang berlaku adalah since we are using strong oxidizing agent so this aldehyde akan further oxidize jadi carboxylic acid Nah Sebab tu eh, kelas ni kena ingat ni, eh, untuk this reaction, kita tak akan dapat aldehyde. Bila kita akan dapat aldehyde, aldehyde can only be produced ataupun can only be obtained sekiranya kita guna yang satu lagi tu. Yang gentle uh, cleavage tadi ataupun uh, if we are using mild oxidizing agent. Tapi for this case, for this reaction, we won't get aldehyde. Nah, kita akan dapat either ketone atau carboxylic acid. Okay eh. And then the product's form is depending on the number of hydrogen atom and ataupun or alkyl groups attached to the carbon-carbon number -carbon bond. Okay, dia macam ni kelas. Kita tengok beberapa contoh eh. Okay, yang pertama. Let's say if there is only one hydrogen atom is present at each of the carbon-carbon double bond. For example here, you tengok pada this uh, alkene yang saya gunakan kat bawah ni. Okay, kita tengok. Okay, first kita tengok dekat carbon-carbon double bond. Okay. So class. So ni dia punya carbon-carbon double bond kan? Okay, kalau you guys tengok, setiap carbon-carbon double bond ni dia ada satu H. Ini pun dia ada one H. Eh? One H atom. So ini pun one H atom. Okay, ingat class. Sekarang kita akan buat apa? Oxidative cleavage using hot acidified KMNO4. Dan kita tahu what what is going to happen to this carbon-carbon double bond. So this carbon-carbon double bond akan completely broken. Akan putus terus. Sepenuhnya putus. Okay, but since ada satu H kat sini to attach to this carbon and another hydrogen atom also, one hydrogen atom also attached to this carbon. So, in this case class, what we are going to get adalah, nah, ni saya mention tadi, mula-mula, yeah, initially kita akan dapat aldehyde class. Tapi apa yang berlaku adalah, okay, inilah mula-mula kita akan dapat aldehyde. Okay. Maksudnya dalam kes ni kita akan dapat, mula first kita juga akan dapat propanal dan juga ethanol. But since aldehyde adalah less stable compared to ketone. So bila aldehyde adalah less stable compared to ketone, so apa yang berlaku pada this aldehyde? Dan dalam masa yang sama juga, since we are using a strong oxidizing agent, so what will happen to this aldehyde? So these aldehydes akan form carboxylic acid ataupun kita katakan these uh, aldehydes akan further oxidize to form carboxylic acids. So that's why in this case kita takkan dapat final product ni sebagai aldehydes. kita akan dapat apa yang berlaku kelas both of these aldehydes akan further oxidize jadi carboxylic acid. Nampak tak apa yang berlaku? See daripada propanal tadi kita akan dapat propanoic acid dan ethanol tadi kita akan dapat ethanoic acid. Okay so ingat kelas ni ini untuk case di mana carbon-carbon double bond itu ada 1 H each setiap hydrogen, setiap carbon atom mempunyai carbon-carbon double bond ada satu hydrogen atom. Yes, kita akan dapat 2 carboxylic acids. Okay, this is the first case. Alright. Okay, for the second case, what if uh, ah, kalau dekat carbon pada carbon-carbon double bond itu ada 2 hydrogen atoms are present dalam kes ni, ni nampak? Okay, kita ada dua H pada salah satu karbon yang ada karbon-karbon double 1. Okay, kelas ini pun senang saja. Ingat macam ni. Kalau ada dua H, apa yang berlaku adalah sama. Dia akan berlaku oxidative cleavage. Okay guys, cuba kita tengok pada this portion dia. Nampak? Sebelah sini, dia ada satu H kan? Ingat lagi tak? Kalau karbon itu ada satu H, sebelah sini akan jadi apa kelas? dia akan tukar jadi carboxylic acid. Ha, kan yang kita bincang tadi tu, the first case tadi. Okay. And then kalau you tengok pula pada CH2 here, bila ada 2H plus, ingat when there are two hydrogen atoms bonded to this carbon, so this portion here, kita akan tukarkan dia jadi carbon dioxide and water. Okay, class jadi in this case, So sekiranya kalau eh kita katakan terminal lah maksudnya kalau carbon of the carbon-carbon number tu berada di hujung ataupun kita sebut sebagai terminal carbon eh terminal carbon ni maksudnya berada di hujung. So this carbon uh, yang ada dua H ni dia akan oxidize jadi carbon dioxide and water. So in this case class for this reaction we are going to get okay nampak dia kena carbon dioxide and water kan? Uh, tapi yang this portion here Okey, sebelah sini. Yang kita bincang tadi, kita akan dapat apa? Carboxylic acid. Jadi kita akan ada carboxylic acid yang ada two carbon atoms. Apa tu? Ethanoic acid plus. Jadi in this case, the products are, kita akan dapat uh, carboxylic acid, which is ethanoic acid dengan carbon dioxide and water. Okey, satu lagi saya nak ingatkan eh. Ini nampak tak cara penulisan equation plus. Okay, kita akan tulis tindak balas dengan potassium permanganate and then on top of this arrow ataupun above this arrow reaction arrow ni kita akan letak H+ comma heat ni eh, menunjukkan reaction ini perlu pemanasan and H+ here merujuk kepada apa maksudnya this reaction mestilah dalam keadaan acidic ataupun acidified Okay, at this acidified potassium permanganate eh, and hot acidified potassium permanganate Okay, kelas yang kita tengok pula yang seterusnya. Okay, for the next case, okay, tadi kita ada uh, carbon of the carbon-carbon number one yang ada 1H. Then second yang ada 2H. Okay, for this third case, this time, carbon of the carbon-carbon number one, each of the carbon-carbon number one tu, uh, dalam case contoh yang saya bagi dekat you all ni, tak ada langsung H. Nampak? Kita tengok eh, this carbon. Ada H tak? Tak ada. Dia bonded to alkyl, Alkil, So this carbon pun sama. Dia bonded to alkil dengan alkil Okay. So untuk case yang macam ni kelas. Okay. Sekiranya kalau uh, carbon of the carbon carbon double bond tidak terikat dengan mana-mana hydrogen atom. Cuma alkyl group sahaja. So kita akan dapat apa? Ketone kelas. Kita akan dapat ketones. Okay. Ha, kita akan dapat ketone. Jadi for example, kan saya mention tadi kan, So senang saja sebenarnya reaction ni kelas. Kita putuskan dia punya pi bond. So bila putus dia akan split jadi two compounds kan. So apa you buat dekat double bond tu you letak C double bond O. C double bond O. Jadi in this case kita akan dapat dua ketones. Okay kita we are going to get two ketones. First you akan dapat uh, butanone. And second you akan dapat propanone. Okay ni kalau, you, kalau you guys nak tahulah ini namanya adalah butanone. So ini adalah propanon plus. Okay, butanon and propanon. Kita akan dapat keton. So ingat eh, ini sekiranya kalau carbon, of the carbon carbon number bond, tidak ada H, kita akan dapat keton. Okay, so nampak tak? Tiga, these three cases. These three different cases ni. Eh. Alright. Okay, sekarang kita cuba buat sedikit example, uh, latihan. So uh, nak, nak test whether you all uh, dah, dah faham ataupun tidak lah Okay you, uh, let's do this together eh You all boleh uh, buat atas kertas Okay uh, tengok pada soalan itu dan, dan cuba kita buat Okay first kita ada apa kat sini Kita ada suatu tu Okay kelas ni So kita tu nak balas dengan apa Hot acidified KMnO4. Jadi maksudnya apa Akan berlaku oxidative cleavage Di mana both sigma dengan pi akan putus Okay, bila sigma dengan pi akan putus, means that kita akan dapat two compounds. And the products, kita akan dapat dua compounds. Okay, kelas, kita cuba analyze ni satu persatu. Eh. Okay. So, first kita tengok dulu this portion here. Kelas, yang lagi tak? This portion here. Nampak? This carbon, carbon of this carbon of carbon, carbon double, ada dua H. Ha, ada dua H guys. So, bila dua H, ingat lagi tak dia akan jadi apa? Carbon, dioxide and water. Jadi, maksudnya this portion here akan jadi carbon dioxide and water. Okay, what happen to this portion here? Ah, ha, yang bahagian sebelah sini akan jadi apa? Nampak ini kita ada C, tapi C ini bonded dengan C dengan C. Maksudnya this carbon ada tak H? Tak ada H kan? So bila tak ada H, apa berlaku? Dia akan hasilkan ketone class. Kita akan dapat ketone. Jadi that's why in this case, the products that we are going to get are this class. Okey, nampak tak? Kita akan dapat keton. Okey, keton ini yang datangnya from this portion here. And then yang bahagian yang ada dua H ni, so ini akan hasilkan carbon dioxide and water. Okay, dia akan oksidas jadi carbon dioxide and water class. Okay, so that is the first question. Okay, for the second question ataupun for the second uh, equation here, Okey ha nampak kali ini kelas kita ada apa kau kita ada dua carbon carbon number bond. First kita ada this carbon carbon number bond here Okey and then kita ada uh, the second carbon carbon number bond here Okey kelas ingat eh untuk oxidative cleavage of alkene ni kelas tak kisahlah eh? sebab se se apa uh, macam saya cakap eh actually tak kisah berapa banyak double bond, carbon-carbon double bond dia ada, sekiranya kalau alkin itu berlakunya oxidative cleavage, all of the carbon-carbon double bonds akan putus. Jadi in this case class, ada berapa tempat akan berlaku oxidative cleavage? There are two places. There will be two places yang akan berlakunya oxidative cleavage. The first, okay, dekat sini and second dekat sini kelas. Okay. Aha. Itu saya, saya, saya suka contoh ni sebab dia menguji kefahaman you all sebenarnya. Okay, jadi dekat sini kita ada dua pemutusan lah. Jadi first yang berlaku dekat sini, dekat cyclohexin ni punya structure ni, this double bond here. <coughs> Excuse me. And then second, pemutusan itu berlaku dekat this carbon-carbon double bond kelas. Okay, dan you guys kena tahu eh, So ini apa ni? Ni C double bond C kat sini. Dekat sini ada berapa ada berapa H? Ada 2 H kan? Okey, jadi bila ada 2 H, maksudnya this portion akan hasil apa? Akan hasilkan apa kelas? Ha, jadi this portion here kita akan dapat carbon dioxide and water. Okey, carbon dioxide and water kan? Ha, okay. And then this portion here, C ni, nampak dia ada H tak? dia tak ada H kan, sini ada C, sini pun ada C. Jadi maksudnya, bahagian yang sebelah sini akan jadi apa? Akan jadi ketone. Okay. akan jadi ketone. Okay. itu apa yang berlaku dekat dekat the first double bond here. Untuk the second number bond in the ring dia, Okay. kali you guys tengok eh, kita ada ring. Okay. kita ada ring and then apa berlaku pada ring ni apabila double bond ni putus completely kelas. Apa akan jadi? ha, apa akan jadi? Ha. Cuba yang bayangkan, apa akan berlaku sekiranya kalau double bond itu putus completely? Okay, to explain this class, ya eh, saya nak tunjuk pada you all satu contoh yang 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 biasa lah, bukan contoh yang complicated. Okay, guys, tengok sekarang dekat tangan saya ada apa? Getah kan? Okay, sekarang kita bayangkan, eh, this rubber band here adalah the structure of the ring oke okay. ataupun a uh, tu tadilah okey a uh, cycloheksin kan okey sekarang ni apa jadi pada this ring kalau kita putuskan satu tempat katakan saya ambil gunting ni scissor ni okey saya saya, saya saya potong eh apa jadi kelas apa jadi pada ring adakah structure ring itu masih lagi membentuk ring no kan dia akan jadi satu open chain like this plus nampak tak asalnya digelang tapi bila dah putus So dia akan jadi open chain like this. Jadi dia akan dia akan terbuka jadi satu uh, kita katakan sebagai uh, open structure. Dia dah bukan lagi bentuk cyclic. Jadi in this case in this case class apa yang akan berlaku pada cyclohexene tu? Okey, so bila bila uh, apa kita katakan double bond tu akan putus secara oxidative cleavage. Jadi jika putus completely, so the structure is no longer a cyclic structure. Uh, tapi dia dah akan jadi inilah contoh getah ni tadi. Nampak eh? Boleh faham eh? Okay. So kita balik semula pada uh, soalan tadi. Okay. Jadi guys, so in this case, so what is going to happen to this cyclohexene here? Maksudnya, ini akan putus eh. Dia akan putus. Maksudnya, the whole structure ini, dia akan terbuka tau. Dia akan terbuka jadi satu open structure. Okay. Dan kalau you guys tengok eh, this carbon-carbon number one ada dua H kan? Sini ada H, sini ada H. Ingat lagi tak? kalau ada satu H pada carbon of the carbon carbon bond, dia akan tukar jadi apa? Dia akan tukar jadi carboxylic acid. Kan? Carboxylic acid. So, in this case class, so are you guys ready? Nak tengok dia punya jawapan dia. Okay, kita tengok eh. Nampak tak class? So, this is salah satu produk dia lah. So, nampak tak? Cuba je fokus kat sini, nampak? Kita tengok eh, struktur ini nampak dia dah bukan lagi ring. Nampak ring dia dah terputus. Sebab apa? Sebab sebelah sini akan jadi karboksil, sebelah sini akan jadi karboksil. That's why kita akan dapat 2 COOH, COOH. Okey, dan sebelah sini tadi akan jadi keton kan? Ni, here. This portion here akan jadi keton. And guys, jangan lupa ni. Ni kan CH2 kat sini kan? So dia akan jadi apa guys? Dia akan jadi carbon dioxide and water. Okay. So itulah dia. Itu <laughs> contoh ni bagus. Ini eh? sebab dia menguji you lah tentang what if kalau cleavage itu berlaku pada carbon-carbon uh, double bond yang berada dalam ring. Ha, ini ini untuk satu tau. Satu double bond. Nanti kita akan tengok juga contoh macam mana kalau ring tu ada dua double bond. Pula kan. Nah, ha, okay lepas ni. Alright. Okay the next example. Ha, ini simple je lah. Saya rasa you boleh buat benda ni. So first kita buat uh, reaction with hot acidified KMnO4 so kita tahu double bond here akan berlaku cleavage oxidative cleavage. Okay guys, jadi this carbon here ada 1H. Jadi maksudnya apa? This portion akan jadi apa? Dia akan jadi carboxylic acid. And then here ada dua alkyl. So ini akan jadi ketone. Jadi in this case class kita akan dapat first kita akan dapat ethanoic acid and second you akan dapat propanol. Okay. Alright, kita teruskan eh. Okay, banyak lagi ni. Ah, uh, okey, kelas. Ha ni, question number 4. Okay. So ini cyclic. Kita ada cyclohexene. Ha, uh, so kita dah bincang tadi kan. So bila berlaku oxidative cleavage, so ring ni akan putus. So dia akan terbuka jadi open structure kan. Okay guys, dan you all kena tahu dekat sini ada apa? Here got one H. Eh? Okay. Ada satu H kat situ. Jadi sini ada satu H. Maksudnya hujung sebelah sini akan jadi carboxylic acid. And then hujung sebelah sini akan jadi ketone. And tengok eh apa kita akan dapat. Kita akan dapat macam ni kelas. Okay and then you boleh check lah. Katalah you nak check kan. So sekarang kita tahu ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katakanlah ini carbon number 1. Ini carbon number two, 3, 4, 5, 6 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi mana satu carbon number 1 tadi? Mana carbon number 1 ni kelas? Ni, this carbon number 1, one, which, one, which one is it? Inilah. Inilah carbon number 1 tadi. Nampak? Dia dah terputus. So bila terputus, itu dia akan jadi open structure. And this carbon here, carbon yang membentuk C double bond OOH ni, ini actually adalah this carbon class. Ini, carbon ni ini asalnya daripada here carbon number 2 asalnya ha, tapi bila dia dah terbuka macam ni dia dah bukannya jadi carbon number 2 lah dalam case ini actually ini akan jadi carbon number 1 2 3 4 5 6 Okay. Alright. So kita teruskan eh. Kelas eh. Okay. Stand betul ke ni? Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Okey, salah ni. Kelas. Sekejap eh. Salah, salah, salah. Jadi dia punya drawing ni is wrong eh. Okey, dia macam ni sepatutnya. Okey. Dia, dia terkurang karbon ni. Ha, nampak tak kelas ni? That's why hati-hati bila kita nak melukis skeletal structure because possibility nak buat error itu sangat tinggi. Sebab kalau you guys tengok, ini should be berapa karbon kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau you guys tengok kat sini, ini berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dua, tiga, empat, lima kan tak cukup tu kan tak cukup sebenarnya Jadi sebenarnya kita kena This is not the answer eh Jadi kalau kita lukis yang betul it should be like this Jadi kita ada one, two, three, four, five, six Okay Then kita tahu uh, Carbon numbers uh, This carbon here dia membentuk Carboxyl like this Okay, jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6 and then this carbon dia akan ada double bond kat sini and dekat sini ada CH3 ni plus Ha, ini baru betul eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi ini yang betul eh. Yang atas ni salah eh. Ini salah ni bukan. Okay, jadi sila betulkan lah balik eh jawapan itu. Okay, so that's why when we want to draw this skeletal structure, you guys kena alert lah sebab kadang-kadang kita boleh berlaku this kind of mistakes. Okay, kelas. So, kita teruskan eh. Dengan structure 5. Okay, untuk structure number 5 ni, bila kita buat oxidative cleavage uh, using hot acidified KMNO4. So, what is going to happen plus? So, pi bond akan completely putus. Okay, tengok. This carbon here ada satu H dan satu alkyl and the other carbon ada satu H dan satu alkyl. Ingat lagi tak kalau satu H kita akan dapat apa? Kita akan dapat carboxylic acid. Okay guys, kita tengok eh, kenapa saya tunjukkan satu produk saja? Kenapa saya tunjukkan satu produk saja? Bukankah kita kalau buat alternative flavor kita akan dapat dua kan? Tapi why in this case I'm just showing to you one product only? Because in this case kita ada satu symmetrical alkene. Nampak tak? Maksudnya sebelah sini pun akan hasilkan carboxylic acid yang sama. Sebelah sini pun akan hasilkan carboxylic acid yang sama. Jadi that's why tak perlulah kita nak lukis benda yang sama tu twice. Kita tunjukkan sekali saja. Tapi kalau let's say you nak buat juga, tak ada masalah. You just lukislah satu lagi adalah the same carboxylic acid guys. Okay. So clear everyone? Alright. Okay the next ataupun the last kita ada cyclo. Ha, ni cyclohexin simple saja. Jadi bila putus kelas. So kita tahu sini ada H kan? Sini pun ada H. Jadi what is going to happen here? so sini dia akan oxidize jadi carboxylic acid and on the other end here dia akan oxidize jadi carboxylic acid juga. Jadi since ini adalah cyclic so bila putus kita akan dapat suatu open structure. So you kita akan dapat Dicarboxylic acid macam ni plus. Okey macam biasa kita check dulu takut drawing ni salah kan. Cuba kita kira cukup tak 6 ni. 1 2 3 4 5 ha, 6. Okey ha, ni betul eh. Kita ada 1 2, 3, 4, 5, 6. Jadi, you akan dapat apa ni? Ni Kalau you guys nak tahu, ini namanya lah hexane diowic acid. Ha, kita ada 1, 6 hexane diowic acid. Kenapa diowic? Because dia ada 2 carboxyl in this structure. Okay, kelas eh? So, itulah basically untuk contoh uh, oxidation of alkynes using hot acidified K-manofol. Okay, Oh, ada satu lagi yang ketujuh, ha, the last one. Okey, ha, ini dia ada two double bonds class. And dia ada two carbon-carbon double bonds dan seperti mana I have mentioned to you earlier, uh, tak kisahlah regardless of berapa double bond dia ada, selagi mana kita buat oxidation of alkenes, uh, dalam this case kita buat uh, hot reaction with hot acidified KMnO4, all of the carbon-carbon double bonds will be broken. Akan putus, completely putus. Jadi this case ada dua tempat lah. So first dia akan putus dekat sini, here. Okay, and second dia akan putus dekat sini. Okay, jadi bila sini putus kelas, ini bahagian ni akan hasilkan apa? Nampak dia ada satu H. Jadi this portion here akan jadi carboxylic acid kan? And then hujung sebelah sini guys, nampak dia ada dua H bonded to carbon-carbon double bond -carbon ni. So sebelah sini akan jadi carbon dioxide and water. Okay, ha, yang tengah ni akan jadi apa kelas? Ha, tengah ni kita kena tengok. Okey, sebelah sini dia ada C double bond. Dia ada C, dia ada C kan? Ha, jadi sebelah sini akan jadi keton. Yang sebelah sini nampak dia ada satu H kan? Ada satu H dia akan jadi apa tadi? Carboxylic acid. So this case class kita akan dapat three products lah. Jadi what are the three products? Okey, kita akan dapat ini you akan dapat carboxylic acid. Okay, yang sebelah sini, you akan dapat this product here. Okay, memang uh, nampak ni lah, tapi memang itulah dia punya produk dia kelas. And bahagian yang CH2 tu kelas, kita akan dapat carbon dioxide and water. Okay guys, so inilah dia eh, yang dikatakan uh, oxidation of alkenes using hot acidified potassium permanganate. Alright, kita teruskan eh. Okay. Tadi kita tengok pada uh, we are using strong oxidizing agent guys Ini yang kuat. Okay, and then kita ada dua tadi kan? Kita ada strong dan kita ada yang gentle ataupun yang mild. Okay, inilah dia yang dikatakan mild uh, cleavage ataupun gentle cleavage. Itu ozonolysis of alkenes. Okay, so in ozonolysis of alkenes guys, so there are two uh, reagents ataupun uh, condition yang kita boleh guna. First kita boleh gunakan apa? Kita boleh tindak balaskan alkin with ozone. Okay, with ozone. O3 tu ozone eh. Ozone and then followed by zinc and water. Ataupun kalau you all tak nak guna zinc and water, kita boleh lakukan ozonolysis macam mana tau? Kita boleh gunakan ozone and then followed by dimethyl sulfide. In CH3, SCH3 itu adalah dimethyl sulfide. Jadi ada dua cara. Ada dua cara untuk kita Uh, do this ozonolysis class. Okay, so apa beza dengan reaction with hot acidified KMnO4? Ah, okay, beza ni senang saja class. Eh? Untuk ozonolysis ni, actually dia lah oxidative cleavage juga. So, boleh kita sebut oxidative cleavage ni maksudnya pi, pi, bond and sigma bond akan both akan completely putus. Okay, cuma apa yang membezakan this uh, ozonolysis dengan hot acidified KMnO4 tadi, You kena ingat ozon ini adalah mild oxidizing agent. So bila mild ni dia, dia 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 lah bukan suatu uh, oxidizing agent yang kuat. Dia dia not as strong as KMnO4. tadi adalah strong oxidizing agent. Jadi in this case class ingat lagi tak? Tadi da, tadi dalam uh, reaction dengan hot acidified KMnO4 kita tak dapat apa. Kita takkan dapat aldehyde kan? Ah ha, kita takkan dapat aldehyde tapi kalau let's see kalau you plan nak dapatkan aldehyde through oxidation gunakan this method kita akan gunakan ozonolysis class ha, di mana kalau kita buat ozonolysis bila kita dapat aldehyde dia akan stop dekat aldehyde tapi kalau you guna hot acidified KMnO4 betul kita dapat aldehyde mula-mula tapi sebab kita menggunakan strong oxidizing agent so what happen next adalah aldehyde itu akan further oxidize jadi carboxylic acid. Tapi dalam kes ozonolysis, yes, kita boleh dapat aldehydes plus. Okay, itu beza dia lah antara ozonolysis dengan uh, reaction with hot acidified KMNO4. Jadi kelas ni kalau nak tahu apa berlaku sebenarnya dalam ozonolysis macam ni lah. So first sekali apa yang berlaku dalam ozon, dia akan react vigorously with alkenes. Okay, vigorously itu mean sangat-sangat uh, apa ni uh, kita katakan virus apa virus ni sangat-sangat rancak sangat-sangat hebat lah dia punya reaction tu eh Okay, dan apa berlaku dia akan membentuk satu compound yang tak stabil yang kita sebut sebagai molozonites Okay, and then apa yang berlaku these molozonites akan berlakunya rearrangement secara spontaneously dia akan form ozonite uh, as you can see uh, on the screen there itulah structure ozonite Okay, and then apa yang berlaku kelas ozonite ni pula dia tak stabil dia sangat-sangat tak stabil ataupun very unstable compound. So this ozonide, remember dalam ozonolysis kan kita tindak balas dengan zinc dan water kan. Ada air kat situ kan. Jadi apa berlaku? This ozonide akan react with water in the presence of zinc and acid to produce carbonyl compound. Okay guys, tapi you tak perlu risau lah. Untuk reaction ni, kita tak perlu pun nak tunjuk tentang ozonide ni you just straight away tunjuk daripada alkynes dapat produk saja tak perlu nak tunjuk penghasilan ozonite ni semua and no need. cuma saya saja explain lah okay guys ini dia eh. macam mana terbentuknya the products eh from ozonite tadi so this ozonite nampak tak dia dia undergoes hydrolysis in water so nampak dia akan menghasilkan uh, two products lah either you akan dapat sama ada aldehyde dengan ketone ataupun aldehyde dengan aldehyde Ataupun you akan dapat keton dengan keton. Dan satu lagi kelas ni, eh, untuk ozonolisis ni, you all tak akan dapat, uh, kita tak akan dapat uh, carbon dioxide and water. Uh, jadi dia, dia ada dua perbezaan lah. First, kita tak akan dapat carboxylic acid. And then second, kita tak akan dapat carbon dioxide and water. Tak apa, nanti after this I will show you, to you some examples. Eh. Okay. Right, jadi untuk ozonolisis ni kelas, uh, dia macam ni. Sekiranya, so, if the carbon of the carbon-carbon number 1 bond is bonded to two alkyl groups, kita akan dapat ketone. Dia sama macam uh, hot acidified camomile form. Tapi let's say, kalau if there is a hydrogen present at the one of the carbon of the carbon-carbon number 1, the product yang kita akan dapat adalah aldehyde. Okay, boleh faham eh? Okay, ini, ini lebih kurang samalah macam macam apa yang belajar dalam untuk hot certified tadi. Cuma beza dia kalau ada H pada carbon of the carbon carbon double we are going to get aldehyde. Okay, sekarang you all faham eh. Ha. Dan kelas ni perhatikan eh cara penulisan pada equation. Nampak? First, ozone and then dia ada nombor dua ni maksudnya uh, second step lah. Okay, sebab tu kita tengok dia punya reaction dia. Reaction with ozone And then followed by, followed by water dan zinc. So bila ada satu dan dua ni kelas, apa maksudnya? Maksudnya this reaction kita mesti buat in sequence. Maksudnya dia mesti in sequence. Maksudnya first kita tindak balaskan dengan ozon dulu. Ha, itu yang dapat ozonite tadi kan? Kan? Ha, dapat ozonite tu. And then second, barulah kita tindak balaskan dengan water dan zinc. Okay. Kenapa tak beza dia? Kalau you tak letak numbers dekat sini, apa maksud dia? Kalau you tak letak 1, 2 ni. Ha, kalau you tak letak 1, 2 ni, seolah-olah macam kita campur tu semua sekaligus, macam rojak tu, semua sekaligus, you buat in one shot. Ha, that's why kena letak nombor. Nombor tu menunjukkan bahawa this reaction berlaku mengikut uh, sequence lah, mengikut turutan. Maksudnya, first tindak balas with ozone, and then followed by reaction with water dan zinc. Okay, ni kadang, kadang ramai terlupa ni nak letak satu dua ni dekat equation. Okay, kelas eh. Cuba so, faham eh. Alright. Okay, so kita tengok sedikit example. Okay, kelas ni kita tengok eh. So ini kita ada sesuatu uh, alkin. We have what, what we have here. Kita ada 2 methyl 2 butene. Okay, 2 methyl 2 butene. Bila kita buat uh, ozonolysis, so sama juga. Berlakunya oxidative cleavage plus. bila berlaku oxidative cleavage, Okay, sini this carbon ada apa? Dia ada dua alkyl kan? Two alkyl groups. So sama juga macam untuk hot acidified KMNO4. So this portion here dia akan hasilkan ketone. Okay, kita akan dapat ketone. On the other hand, this portion here, okay, carbon of the carbon-carbon number -carbon 1. ni nampak dia ada satu H kan? Here, one H. So bila ada one H, itu yang kita akan dapat sebelah sini apa kelas? You akan dapat al dihide nampak beza eh ha, tapi kalau kita menggunakan hot acidified KMnO4 sebelah sini betul you akan dapat keton sama cuma dekat sini kita tak akan dapat aldehyde instead kita akan dapat carboxylic acid see the difference ha, antara ozonolysis dengan hot acidified KMnO4 Okay. and then kita tengok pula uh, contoh yang lain class okay, so ini pun sama kita buat ozonolysis So dia akan putus nampak tak? Jadi this portion sebab dia ada dua alkyl so dia akan jadi keton. ini kan contoh tadi ni sebenarnya. Contoh yang sama. Okey ah ni yang tadilah benda yang sama kita bincang tadi sebenarnya. Okey second class okey kita tengok kat sini. Ha, kali ni kita ada carbon carbon double bond here. So kita tahu dia akan putus kat sini oxidative cleavage tapi bezanya adalah bila kita buat oxidative cleavage menggunakan uh, ozonolisis ozonolysis class Okay, bila dia ada CH2 like this. Ingat lagi tak? Kalau kita menggunakan hot acidified KMNO4, this portion here akan jadi carbon dioxide and water. Kan? Carbon dioxide and water. Tetapi sebelah sini, okay, dia cuma ada satu H. Satu H. Dan kalau you guna hot acidified KMNO4, kita akan dapat apa? Kita akan dapat carboxylic acid. Nah, itu kalau kita menggunakan hot acidified KMNO4. Tapi kalau kita buat ozonolisis class, so this portion here, sebab dia ada satu H, jadi kita akan dapat aldehyde. Nampak? You akan dapat aldehyde. Jadi C double bond OH, bukan C double bond O, -o -h. No, kita akan dapat aldehyde. Okay. Dan untuk ini kelas, haa, bila ada dua H, you akan dapat this product. Okay. Actually, ini pun aldehyde juga. Sekali lagi you guys nak tahu apa nama aldehyde ni. This aldehyde namanya adalah metanal class. You akan dapat metanal. nampak tak beza dengan hot acidified KMNO4. Kalau kita guna hot acidified KMNO4, here you tak akan dapat metanal. You akan dapat carbon dioxide and water. But in this case, both of the products are aldehydes. Okay, kita akan dapat dua-dua adalah aldehyde. Okay, next. Okay, so ini pun sama kelas. Uh, nampak kita ada dua double bond eh. So the double bonds means both of them akan completely broken. Okay, dua-dua ni akan putus. So bila putus, dia macam ni lah. Okay, kalau saya, saya tunjukkan dekat you all ni. Okay, dia macam tu kelas. Ni, ni ring dia kan. Tadi bila satu saja putus, dia akan terbuka jadi open structure like this. Betul? Tapi sekarang ni, bila sini ada double bond, sini pun ada double bond, So bila dua-dua putus, dia akan terbuka jadi dua compound. Kan? Dia akan jadi dua compounds. Akan ada dua products. Ha, okay, boleh faham eh? Right. Jadi that's why class in this case, ha, ni pun samalah. So dia akan putus dua. Okay, yang you kena ingat eh, dekat sini ada H. Dekat sini pun ada H. So here ada H. Okay. Jadi ingat eh, bila kalau dia ada double bond tu ada H, sebelah sini akan jadi apa? sini akan jadi aldehyde sini pun akan jadi aldehyde so sini pun akan jadi aldehyde sini akan jadi apa sini akan jadi ketone plus okey cuma kali tengok contoh yang kedua yang ketiga ni kali ni dia menggunakan different reagent kalau tadi ozone followed by zinc in water the second method tadi apa kita boleh gunakan ozone ni secara tindak balas wave. ozone and then followed by dimethyl sulfide dia ada dua cara sebenarnya tapi produk sama okey tetap ozonolysis juga jadi in this case kita akan dapat these two products guys okay these two products okay uh, boleh boleh eh uh, ini datang okay tengok yang pertama dulu mana datang ni ini actually came from this portion here class uh, bahagian top ni okay top half ni uh, ini akan jadi this product okay bottom half ni yang bawah ni ini yang akan dapat tinggi kelas. Nampak tak eh? Ha, sebab tu saya kata tadi sebab bila sebab dia ring tu terputus complete dia terputus dua tau. Jadi kita akan dapat two compounds lah. Eh, two compounds. Okay seterusnya. Wow. <laughs> This time guys kita ada three double bonds. Tak kisahlah eh berapa banyak double bond dia ada. Semua double bond akan putus. So ini akan putus. So ini akan putus. So ini akan putus. So, ini akan putus. Last. Jadi akan ada berapa produk Eh? So ini akan hasilkan satu produk. So here akan hasilkan satu produk tengah ni. So ini akan hasilkan produk. So ini akan hasilkan produk. Jadi basically ada 1, 2, 3, 4 guys. Kita akan ada 4 produk. Apakah 4 produk itu? Inilah dia kelas. <laughs> Nampak banyak kan? So memang itulah. Okay, kita tengok eh. Kita cuba adalah satu persatu. Okay, ini datang daripada mana? The first product here. So the first product here came from this portion class. Ni, bahagian ini. this one. Okay. And then second ini, yang ada tiga double bond ini, datang daripada yang tengah ni kelas. Okay. Kenapa kita akan dapat macam ni? Sebab sini kan CH. So ni akan jadi aldehyde. CH akan jadi aldehyde. So C dengan C dengan C dia akan jadi keton. Inilah. Nampak? Kita ada dua. Okay. Carboxyl untuk, uh, carbonyl untuk aldehyde. Kita ada satu carbonyl untuk keton kan? Okay. So that's so why kita akan dapat this compound here. Okay. The third compound here came from this portion class here. Sini. Ha, nah, ini akan dapat ini. Nah, ingat eh, bila kita ada yang last kali ni, CH2. So, akan jadi apa? Kita akan dapat apa tadi? Ni kelas. Ingat lagi tak? Metanal, Inilah eh, the last compound dia. Eh, yang keempat. Produk yang keempat. Came from this portion here. CH2 here. Okay, you akan dapat metanal kelas. Okay, Right. seterusnya eh, kita pergi pada the last part of this lesson. Okay, kelas ni eh. seterusnya kita akan tengok eh, how to identify the position of double bond through ozonolysis dan juga reaction with hot acidified KMnO4. Okay, actually class, this, this oxidative cleavage of alkenes ni, kita boleh gunakan dia untuk apa tau? Kita boleh gunakan dia untuk nak establish the location of the double bond in an unknown alkene. Okay, katakanlah contohnya eh, dalam soalan itu, dia bagi macam ni tau an unknown alkyne <coughs> okay, with the formula C7H14 undergoes oxidation with hot acidified potassium permanganate solution to form propanoic acid okay ni kita punya product dia, propanoic acid and butanoic acid the question is what is the structure of this alkyne nah, sekarang kita tahu kan these two carboxylic acids terhasil daripada apa terhasil daripada Uh, suatu alkin yang mengalami oxidation with hot acidified potassium permanganate. Jadi in this question class, apa yang you all kena buat, kita kena buat uh, istilah kita sebagai retrosynthesis. Tahu so, retro, retro means kita kena start daripada produk, kita kena patah balik ke belakang. Dia macam ni lah, macam CSI lah. Maksudnya daripada kan CSI, daripada crime scene tu, dia akan tentukan kan apa apa crime yang berlaku, apa jenayah yang berlaku tu, siapa pembunuh dia kan siapa yang lakukan benda tu kan asal nah, macam ni lah maksud kita akan start daripada products kita akan backtrack balik untuk kita nak tengok apakah starting alkin itu jadi dalam case ni kelas apa yang kita akan buat so firstly guys you all lukis lah dulu Okay kita lukis dulu propanoic acid jadi cara yang mudah kita buat macam ni Okay kita buat macam ni propanoic acid Okay. ada C double bond O Okay. Eh sorry. Salah. salah. Okay, kita ada C double bond O. OH kan. Jadi kalau propanoic acid. So here ada CH2. CH3 guys. Okay, nampak? Ini propanoic acid. Butanoic acid. Kalau kita draw. Butanoic acid. CH2. 1, 2, 3, 4 kan? CH3. So, ini butanoic acid. Dan kita tahu, these two carboxide Acid datangnya daripada hasil daripada tindak balas suatu alkin dengan uh, apa ni uh, hot acidified KMnO4. Apa kita akan buat ni kelas? Nah, senang saja. Apa yang kita akan buat? Macam ni tau. Kita putuskan double bond O kat sini. Diputuskan double bond O kat sini. And then apa kita akan buat? This carbon double bond ni kita akan cantumkan together. Kita akan combine it together. Dan you guys pun tahu kan asalnya OH kat sini adalah apa? Ke dalam alkin. Sebenarnya ini adalah H. So ini adalah H kan? Jadi apa you all buat? Okay, kita buat macam ni kelas. Jadi kalau kita nak tahu eh, apakah kita punya alkin here. Jadi C double bond dengan C. Nampak? Sini H. H. Jadi this two. Ini you combine dengan this. This two. Okay, and then you lengkapkan the rest of the structure. Jadi kita ada CH2, CH3 here, and then over here you are the CH2, CH2, CH3, and this is the alkene, guys. Okay, and then cuba you check betul tak C7 H14 betul tak satu dua tiga empat lima enam tujuh hidrogen betul tak tiga lima enam tujuh 8, 9, sepuluh sebelas dua belas tiga belas empat belas yes guys itulah dia. Ah see nampak tak itu dikatakan actually kita boleh gunakan eh uh, ozonolisis ni ataupun uh, dalam this case bukan ozonolisis lah. Dalam this case dia menggunakan hot acidified caminophore punya reaction untuk kita nak determine apakah starting alkene from the given products Okay guys jadi ini satu contoh soalan lah uh, you all boleh tengok juga beberapa contoh soalan eh. Dalam you punya tak silap saya you punya tutorial pun ada eh dalam you punya lecture notes pun ada eh. Beberapa contoh soalan yang berkaitan dengan macam ni. Alright. Okay guys, jadi itulah dia uh, lesson kita untuk hari ini. So untuk the next lesson, kita akan tengok pula berkaitan dengan unsaturation test for alkenes di mana itu actually adalah your experiment for this week class. Ha, itu nanti saya akan share dalam separate videos lah eh, berkaitan dengan unsaturation test for alkenes. So, itu saja lesson untuk hari ini. So kita akan jumpa lagi guys dalam the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe. Bye. See ya in the next session. Bye.